Air mata kadang menjadi hujan-hujan yang kusembunyikan. Satu-satunya hal yang bisa memperlambat waktu adalah rindu. Jarak telah membuat kita semakin jarang bertemu. Jarak telah menghadirkan ruang-ruang sepi di dada kita. Kamu dan aku bahkan seringkali merasa sendiri saat berada di keramaian pesta. Aku mencari-cari kamu di kepalaku, membawa kamu kemana saja aku pergi. Sesekali aku mendatangi tempat-tempat yang sering kita kunjungi, hanya untuk mempercepat waktu, hanya untuk memastikan kita akan segera bertemu. Hujan juga datang membawa pulang kehangatanmu di kepalaku, sementara tubuhku harus tabah menikmati dinginnya waktu. Namun, demi semua hal yang sudah kita sepakati, aku pun mengerti. Aku harus sabar menanti. Aku harus memperjuangkan apa-apa yang kumiliki. Kamu memiliki aku memiliki kamu. Dan segala hal yang terjadi kini hanyalah bagian dari perjuangan yang kita nikmati nanti. Aku belajar menyabarkan hati bahwa perasaan lelah ini tidak akan sia-sia, bahwa segala rindu yang terasa akan menemukan bahagia pada waktunya. Meski tetap saja setiap senja datang atau setelah hujan kembali pulang, kamu adalah seseorang yang kadang menjadi alasanku tidak mampu menahan perasaan. Rasa sesak di dada kadang seringkali tidak terkendalikan, dan air mata kadang menjadi hujan-hujan yang kusembunyikan. Aku tahu ini berat, tapi bukan alasan untuk melepaskan apa-apa yang telah kita ikat. Jika kamu bertanya alasan apa yang membuatku datang kemari, kamu akan sulit untuk menerimanya kembali. Tetapi jika kamu meminta salah satu dari alasan itu, aku hanya bisa menjawab, ini adalah bentuk kepedulianku terhadap teman yang sudah lama tak bertemu. Kamu harus tahu, aku kesulitan memaksa perasaan untuk kutinggalkan. Kamu harus sadar bahwa memaksa rindu untuk bunuh diri bukanlah hal mudah. Aku harus menjadi lelaki cengeng ketika menikam hatiku sendiri. Kamu sebaiknya memahami bahwa pengorbananku bukan hanya satu, tetapi dua. Maksudku, aku harus merantai perasaanku di dalam kamar tempat selama ini aku merancang kejutan, mimpi-mimpiku, kekuatanku, jika suatu saat nanti kita bertemu tanpa direncanakan. Kedua, aku harus menerima dadaku kembali terluka untuk mendengar ceritamu. Jika jadi di pertemuan yang kita rencanakan ini, jangan mendustaiku. Tidak ada yang berubah darimu, pakaian atau apapun. Kamu masih seperti yang kulihat dahulu. Kamu masih menerapkan perjanjian di antara kita, tidak melanggar apa yang telah kita janjikan perjanjian. Tidak melanggar apa yang telah kita jadikan perjanjian. Kamu masih sering tersenyum. Matamu masih tajam mengawasiku, seperti seorang yang benar-benar menjaga hidupku. Aku yakin kamu pasti merasakan getaran yang mengalir dari telapak tanganku. Iya, aku gugup. Padahal aku sudah berlatih sebelum datang kemari. Di depan cermin, aku memperhatikan kewibawaan sebagai tanda bahwa aku telah berubah. Namun tetap, aku tidak bisa menjadi yang lain. Aku tetap diriku. Gugup adalah ciri khasku jika bertemu denganmu. Aku tidak percaya bahwa perasaan yang kutinggalkan. Aku tidak percaya bahwa perasaan yang kutinggalkan ternyata membuntutiku dari belakang. Diam-diam ia masuk lewat ujung jariku, sehingga gemetar ini berdampak pada bibirku yang pucat pasi. Kamu pasti tahu, saat melihat mataku, ada rindu yang tadinya telah aku rantai, kini malah berenang di dua bola mataku. Maafkan aku.
Aku masih belum kuat. Walau sudah bersusah payah, aku tetap lemah di depanmu. Kamu tidak perlu ikut menangis. Ini adalah pilihanku untuk tetap mencintaimu. Ini adalah keputusanku untuk menjaga rasa yang menurutku adalah alasan untuk tetap hidup. Luka-luka yang aku terima saat engkau pergi tidaklah menjadi masalah dan alasan untuk membuang perasaan ini. Malah aku berniat untuk menjadikanmu sebagai inspirasi dalam mengejar cita-cita yang kelak akan kuhadiahkan kepadamu. Menjadi sahabat tidaklah semudah dahulu, karena cinta tidak bisa berpura-pura. Maka kali ini izinkanlah aku berdiri sebagai sahabat yang jatuh cinta setiap hari kepada sahabatnya sendiri, seperti anak kecil yang bahagia mendapatkan permen. Seperti itulah aku sekarang. Bahagiaku tidak bisa diukur dengan apapun. Demi apapun, kamu melebihi pencapaian sinar rembulan yang berhasil menyinari setengah alam semesta. Kamu adalah bintang di tengah gelap yang berfungsi sebagai satu-satunya celah harapan. Kamu adalah kesempurnaan dari tiap makhluk yang diciptakan. Rinduku yang mewah adalah untuk wanita yang begitu sederhana, dingin, penuh perhatian, dan bersifat keibuan. Cinta, aku tidak bisa menahan rindu ini. Luapannya menguap di udara yang kuhirup penuh haru. Ternyata inilah hikmah kamu meniada. Aku jadi tahu nikmatnya setia tanpa kabar. Aku jadi tahu nikmatnya jatuh cinta sendirian. Aku jadi tahu mengapa aku harus tetap hidup. Mencintaimu adalah tujuanku, bukan pilihan. Sekarang, ceritalah. Telingaku siap mendengar suaramu, meski yang kamu sampaikan adalah kekecewaan yang lebih dalam. Aku tidak akan mendebat apapun. Aku akan menjadi pendengar terbaik, sekaligus jika dibutuhkan solusi. Aku akan memberi. Aku hidup untukmu. Aku tidak akan membiarkan kamu merasa sendiri. Aku tidak akan membuat kamu seolah menjadi asing. Keterlibatanku hari ini itu adalah bahagia tersendiri bagiku. Lupakan rinduku. Lupakan sakit yang pernah kamu tinggalkan. Pikirkan saja untuk apa kita di sini. Biarkan rindu itu bercerita lewat kepedulianku kepadamu. Aku sudah memaafkan kehilanganku. Aku sudah mengikhlaskanmu pergi semenjak hari itu. Jika kamu bertanya alasan apa yang membuatku datang kemari, kamu akan sulit untuk menerimanya kembali. Tetapi jika kamu mau minta salah satu dari alasan itu, aku hanya bisa menjawab, ini bentuk kepedulianku terhadap teman yang sudah lama tak bertemu. Apa yang akan kamu sampaikan tidaklah berat. Jika kamu mau mempercayai aku sebagai penyimpan rahasia, aku akan menyembunyikan kisahmu di hadapan umum, dan akan kuingat di kesunyian yang selalu kugemari akhir-akhir ini.